batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Hóbora hóbor tulódde báiyain adde koumor fikir zikillai hotábattara hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya mor báiyain. Hásaton mastor báiyain oinno oinno zubanor hóbororé nizor Rohingya koumi midiya zuban loi nizor koumoré buzái dódde yíanor maze Allah subhanahu wa taala bekkúnoré jazaye khair do mor báiyain. Ónora dua goijjó de óibo, biyaram ekkán gorí mottú aram mikká lager, alhamdulillah. Zedún báiyain molla buli dua goijjó, Allah subhanahu wa taala bekkúnoré jazaye khair douk. Ar zedún biyaram ókkol asé, mor báiyain, Allah subhanahu wa taala ítarar biyaramoré Allah céfa gorí douk. Amin ya rabbil alamin. Yar baade hóbora hóbor social media maze bout dhoilla bodhoilla fúna zar. ICC court or torfóttu Rohingya refugee camp or maze zimmadar ókkole visit goijjé. ICC court or zimmadar ókkole visit goijjé, deikkó ónora. Visit gorí baade ICC court ottu Min Aung Hlaing ore de asé dóribolla buli de asé, power intok goríbolla buli aros goijjé de, yíano ónora dekór. Power intok goríbolla aros goijjé de ICC court ore, yíano ónora deikkó fúinno. Yíanor mutallek bout báiyain de bout dhoilla bodhoilla opinion ókkol gorér, zar buzur maze zennán aiyér hoiyé de nilai fúnir. Mor buzur maze zennán aiyér yían báiyaindóre hoibolla buliyóre mui Allar modot loi ónorar muntu házir óiyum de báiyain. ICC court or torfóttu Min Aung Hlaing olla buliyóre power intok goríbo, thík asé. Foila cúrur maze añáráttu buzá foredde. Min Aung Hlaing or agottú, yar agottú hodún decór endilla mujrim ókkolla buliyóre power intok goijjíl de asé. Age ikká zai. Min Aung Hlaing or gán ittáttu honá. Foila cúrur maze Raciyar Vladimir Putin. Buijjó né? Raciyar Vladimir Putin íte ICC court or uggwá dhoóñr mujrim ehón. Ítalla yó power intok goijjé. Buijjó né? Yar bútore zara hoi no faro, gom gorí tahakik gorí hóbor só goi. Raciyar Vladimir Putin olla buliyóre ICC court or torfóttu power intok goijjé tará dóri dibolla. Min Aung Hlaing ore de ICC court or maze aijjó aros goijjé de power intok goríbolla. Lekin Mar Putin ore dóribolla buli ICC court or torfóttu power intok gorí felaiyé. Power intok gorí baade Vladimir Putin Cambodia maze beraite giyé. Cambodia maze hame hozo giyé deri. Cambodia yó ekkán ICC court or ekkán appointment nengangor bútore. Buijjó né? ICC court ottu power intok goille, dóri di faribo de hon dece hoi faro né? Ziín ICC r appointment nengá ókkol asé. Dec ín maze gile ítara be dóri di faribo de power intok goijjé de nile óile, buijjó né? Honó uggwá razare power intok goijjé dóribolla ICC court or appointment nengá asé de, e dece gile ítara be dóri di fare de. Yá ítara dóri dile, ítara dóri dile toi dóri faribo de, ICC court or maze foóñsai faribo de. Oinno dece no fare. ICC court or appointment nengá no de nila decor maze zodi beraite dóile, honó hame hozo gile dóile ítara ehón, ítara dóri di no fare. Dóri di no dibo. Buijjó né báiyain? Yían añáráttu foila cúrur maze buzá foredde. Vladimir Putin beraite giyé de, yar maze Mongolia falla. Yían dec yían de asé ICC court or appointment nengangor bútore. Buijjó né? ICC court or appointment nengangor bútore ói baade yó Vladimir Putin zaiyóre berai aiccé de, ítara dóri no de. Buijjó né? Dóri no de de yíanor maze aró ítara welcome zanaiyé, giyé. Mar Putin e hotá buijjó né? Tóile yían ekkán ICC court or appointment nengangor bútore ói baade yó Vladimir Putin olla buli ICC court e de asé power intok goijjé de, hou dóri diyé de hou. ICC court or de asé, appointment nengá ói baade yó. Buijjó né? Mongolia hoó de dec yían. Buijjó né? Toi dóri no de. Buijjó né? Foila cúrut añárattú buzá foredde yían. Yar baade Israelor ei goru dóñcca ítalla, buijjó né? Ítalla ki nam? Netanyahu, Netanyahu lla yó de asé ICC court or torfóttu power intok gorí félaiye. Buijjó né? Min Aung Hlaing lla bóli aijjó power intok goríbolla bóli aros goijjé de, lekin itaralla power intok gorí félaiye ICC court or torfóttu. Netanyahu re hone dóri diyé? Dehó sai. Netanyahu no zar dec asé né? Netanyahu re hone dóri diyé? Hotá buzón né? Tóile Min Aung Hlaing lla bóli aijjó power intok no goré, power intok goríbolla bóli aros goijjé de bana. Eddur maze añárar koum de asé bout done, bout dhoilla, dhoilla kúci ín adder. Buijjó né? Toi yar age hoilam de asé mor báiyain. 1000 motto power intok goille yó, zeçé Russia, China, endilla de asé, dhoóñr dhoóñr dec ókkol, e Bormar fúañti asé. Buijjó né? Toi Min Aung Hlaing e de asé, e ICC court or, ICC r de asé, appointment maze no zaibo de re. Íte Sinat zai faribó, Russia zai faribó. Tóile ítattu Sinat de Russia loi ítar zorurot bekkún fura ódde no ni, íta dec salai faradde no ni. Tóile ítattu uore kiyólla za forer, Amerika kiyólla za forer? Hotá buzó né? Tóile íte ki dec salai no faribó de né? Ín ki hoitam, mor báiyain? Ín hodin óde óde, ei musolman hísabe añáráre hodin, añára ICC court hísabe añárar insafkari hísabe añára insaf goríra, Rohingyar insaf añára goríra duniyait, mottó háribolla. Ín hodin suk bander de, hono kissú goríbo de no, kissú gorí faribó de no. ICC court or torfóttu power intok goríyore, Min Aung Hlaing ore dóri faribó de yián añí ebbe bilkul biccác no zai, ín ebbe óiddo no fare. Kiyólla yar age bout deikki endilla. Dozi faitto buliyore ICC court or torfóttu power intok nelaiyore de asé, power intok goríyore, dóri faitto buliyore, Netanyahu ore dóri fela foitto. Endilla Vladimir Putin ore dóri fela foitto. Yar age de asé Umar Bashir lla nelail. Sudanor, buijjó né? Aró eçé bout zonolla buli nelail. Power intok goijjé de hou. Ismail Haniyalla yó nelail de, óit fare. Fúnilam. Buijjó né? Tóile ín de asé, ó báiyain, ín hodin musolmanor añára insaf gorír. Añára duniyar de asé, criminal court or de asé, dhoóñr dhoóñr court or zimmadar ókkol, añára zimmadar adai gorír, Rohingyar insaf ín añára gorír, en hoiyóre duniyar mottó hodin suk bandibolla. Ín fara ki hono kissú gorí faribó de yó no. Ziyán faribó, yían no gorér ítara. Gorí faribó de yían no gorér. Power intok gorí ki goríbo de? Hono dóri faribó de no kissú dóri, yar age dóijjil de nai kissú nai. Buijjó né? Ín hodin, ó, ki hoitam? Mor báiyain, ín hodin óde óde musolman loi kéladde, hás gorí Rohingyar mamala loi, ín hodin kéladde, hono ín tara kissú goríbo de no. Kissú gorí no faribó. Faribó de yían ki zano né? Faribó de yían ki zano né? Duniyar de asé zibá NATO asé. Kúla zamagar Luncoye Council asé. Human Rights Council asé. Ítara saitó buliyore zendilla Bárot decor maze goijjé de dekó onora. No manile tore mariyum de. Yían gorí faitto de. Yían ó Sina asé zagar maze honodinó ói no aibó. Buijjó né? Hono dháttu de añí bála no dekír Rohingyar. Hotá buzón né? Añí uddúr lamba no zair. Ebbe hono dháttu de ICC court or intiyó Rohingyar behétor no dekír añí. ICJ de íba uggúa justice court yían, insafor court yían, justice. Uán de criminal court, ICC court, buijjó né? ICC court ottu dóriyore bon gorí fáñci di fare. Te ín di fare de ín tuáñr musolmanor, añára onorar mamala no. Ín tarar faida ó dóile nila goijjíl de, yar age hoñtte goijjíl hoi no fari. Lekin añí zedún deháiya, ín ekkána goijjé de nai. Mar Putinore dóri faraiccí de hou, tok goijjé de tará no dóri, dóri no fare. No dóribo. Ei Israelor de asé, goddar itare de asé, Netanyahure tok goijjé de hou. Hínore no dóribo. Hín aró inkar goríbo, tuáñrattu demak nai, tuáñra hoddin hotá taiya ói no, aró ulta dómki di tarare. Hotá buijjó né? Tuáñrar matá háraf ói de en hoór. Tuáñrar hamottú lami zogói en hoóde direct Netanyahu di. Tuáñrar ham no ín. Buijjó né? Etto on mujrim goi ze endilla etto dómki di faille, te ítaralla ki gorí fare? Ítaralla ki ói de asé? Kiccú no óibo. Ín tuáñlla de añálla. Tuñí añí musolman hísabe, añáráre hodin, ín búla baikká diyére de asé, tarár ham tará goré de, hotá buijjó né? Te ín kiccú no. Ín loi añárattú kúci ówa no fare, naraz ówa no fare, kiccú ówa no fare, ICC court e zendilla gorí gorók goi, ICJ zendilla gorí gorók goi. Añí dekí de ítarar faida sára eçé hono ham nai, Rohingyar hono faida nai eçé. Buijjó né? Goillé marhaba. No goródde óile, tur baba, hotá buijjó né, endilla ar. Te añára Rohingyattú ki foros óiye de yián zano né báiyain? Yar age yó hoilam. Ó Rohingya koum ókkol, ó maa boin ar baf báin ókkol, Rohingya koum ókkol, fiçar lamat. Añára eçé góror bútore luwari de, héçe zottór maze añáráre, héçe zottór maze aiyóre mari féler. Hotá buijjó né? Añáráttu moidanot lamiyóre Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre mora foredde. Añí dec loi bela no hoóir ar. Añára ende de, ende de buçá mari féler añáráre. Añára zodi no mori táki faittám, hoitám de, no mori táibar uddecco uán dogói tuáñra, no moijjó, no moribá, en hoitám. Héçe zottór maze añáráre mari féler. Duniyar honó kunot basi zai no farir. Tui Rohingya tui ki gora foredde hoi fare né? Arkanor zominor maze zaiyóre Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre añáráttu marai foribó, morai foribó. Toi añáráttu duniyait faida, ahératot faida óibo de báiyain. Añí ekkán dekí de rasta. Yar age hoilam, ehóno hoóidde. Arkanor zominor maze asé de jamaati bar huáñti miliyóre Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre onora juddo jihad goró. Moille cóhid óiba, faidar mora. Zinda tákot óile gazi óiba. Wallahil azim, Allar Kurane hoiyé de, Allar nobir hádise hoiyé de hotá. Añí de ona musolman hísabe, añáráttu rasta yián kiliyar de. Ar gin no. Ar gin hín, un koum unor lain añárálla no. Hotá buijjó né? Hono ICC court, hono ICJ court, híine permanent goribo, en goribo, híine ebbare kalam fadi. Híine ebbare fadi nedi hotá hín. Híine kessú hono din ham no óibo Rohingyar. Yián ham óibo de. Razi ókkol buijjó né? Mairore búte dóra, mairore búte dóra. Hotá buijjó né? Ar te no lari no moijjó. Moidanot lami Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre moro. Incállah, biiznillah. Duniyait faida óibo, ahératot faida óibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.